La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alaihi salam. Lé tapeugleh até, tapeugleh tuboh. Meunyoe tuboh beugitu kuto, nyan langsong tapeugleh kan? Tamé yub deh bak mon. Taboh sabon, taboh lé nyan, taboh beudak, tacé di. Até kok kuto, kok brok. Peurtama até jahé hana iéleumé, nyang keudua até brok, gurek parek, dengki, teukabô, ria dan sebagainya tu. Até meupeunyakét. Maka majlis iéleumé tujuan jih untuk memperbaiki jiwa manusia, memperbaiki hati. Iéleumé nyan pasoe até. Jadi, Allah nyang neuko até manusia. Kon tuboh. Tanyoe na jiwa, na raga. Allah untuk jeuet keu peunghuni syurga, peue gét tuboh, peue gét akai. Soe nyang gét akai tamong syurga. Kon soe nyang tari. Kon soe nyang gét tuboh. Karena manusia nyoe na dua sisi, na jiwa, na raga. Na jiwa nyang keuh nyang takheun, jiwa nyan nyang keuh roh tanyoe, nyang takheun lôn. Nah, droen na turi droen. Nah, até neukheun lôn, lôn, nyan teuh lôn nyan. Teuh lôn. Cit nyoe. Tunjok jak tuboh, muka. Nyan muka lôn, kon lôn. Jaroe, jaroe lôn, kon lôn. Aki lôn, kon lôn. Nyang lôn dah. Ya. Tidak ada dia golong. Nyang peugah haba hana lôn nyan dah. Lôn. Saya. Droe teuneukheun cupo Fatimah jih ka geutinggai geutanyoe. Nyan teuh nyang cupo Fatimah. Tuboh geuh nyan mantong di rumoh jeunazah. Nyang tinggai tanyoe soe? Nyang keuh nyang lôn teuneukheun lé cupo Fatimah nyan lôn, nyang keuh ka keubah geutanyoe. Nyang keuh jiwa geutanyoe. Nyoe nyang peugah haba ngon droeneuh tho. Peue lôn, peue abah lôn. Kon nyang peugah haba ngon droeneuh lôn. Lewat babah nyoe mikrofon. Seandai jih lôn hana lé lam tuboh nyoe, hana peugah haba ngon droeneuh. Hana fungsi lé teuh. Jadi jaroe lôn kon lôn, tuboh lôn kon lôn. Nyang geuyue peurbaiki lé Allah nyan keuh lôn. Lôn nyang takheun lôn nyan, nyang yue peurbaiki, yue pasoe iéleumé keunan. Bék peudengki. Até dengki pai duek dengki. Bak jaroe. Até nyang keuh lôn. Teukabô, ria dan sebagainya. Nyan asai nyan geuyue peurbaiki. Maka geukheun nyoe basa Aceh kheun beugét akai. Mana gét akai, sifat-sifat buruk bék na lé lam akai nyan. Nyan ukuran neuukur lé Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Singoh bak saboh saat akhirat adalah hari nyang hana manfaat harta, hana manfaat aneuk, nyang na manfaat nyan keuh até nyang sehat tanpa penyakit, tanpa sifat-sifat buruk. Nyang sifat-sifat buruk dan sifat-sifat baik nyoe geubahas lam iéleumé tasawuf. Maka peureulée iéleumé. Mai tanyoe udeb lam donya nyoe, adak beulagak that acék tuboh teuh, nyan jeuet keu ukuran bak Allah Taala. Geutanyoe nyang gét tajaga raga, kon asoe raga. Nyoe kheun jiwa ragaku nyoe. Jiwa Raga ku. Jadi, tanyoe manusia na dua sisi. Na jiwa, na raga. Raga nyang keuh teumpat iduek jiwa. Asoe raga jiwa. Tuboh nyoe nyang deuh takalon ngon mata ulée jeuet tamat-mat, nyan keuh raga. Soe peunteng beulagak asoe ngon lagak raga? Kira taneubloe barang, peue neubloe kotak, peue neubloe barang. Barang meunyoe gét barang neubloe, kon kotak neubloe. Lagak that kotak, di dalam bangké manok. Neubloe. Ha, hana yum kotak nyan dak beulagak. Cuma itanyoe nyang leupah gét tajaga keu kotak. Sabon-sabon, tapi sabon bedak, kan? Hana yum nyan. Tuboh nyoe beutôi-beutôi hana yum. Meuyum manusia cit bak na akal. Meunyoe rot tuboh mantong lheueh kawan laén ngon geutanyoe. Meuseuka peugét perlombaan, kontes. Ubena makhluk manok, iték, mie, ureueng, peugét lomba, soe nyang paleng tari lam kawan? Pi bèk boh budak lagèe naroi. Bèk manoe-manoe, bèk sapeue ju, bèk sôk bajèe sapeue ju. Nyan kira-kira, soe lheueh keu manok ngon geutanyoe? Soe meupak juara? Meunyoe rot tuboh, tuboh manok ngon tuboh geutanyoe soe gét? Ci neubayang laju, meunyoe na juri han lheueh geutanyoe, pasti lheueh jih leupah gét, bulèe gét, mupul gét. Kai jih droe laju meunan jih. Bèe manok na kieng? Na toi manok? Meunyoe ureueng hana manok lagèe manok, na saban bèe? Nyang bèe ureueng, nyang bèe asli ureueng. Bèe asli ureueng nyan. Hai tacom bèe. Lhèe uroe, 3 minggu bèk manok, putôh lé idông. Oh, mau nak bèe uroe nyoe, bèe beudak, bèe sabon. Kon bèe rot nyan. Bèe minyeuk parfum, mandum kon bèe rot, pamangat bèe jih, pane bèe jih, kon bèe parfum. Nyang bèe droe kon meunan, cit tham bèk peumanö 3 minggu. Nyan asli bèe droe. Ya, kaya. Meunyoe rot bèe mantong lheueh keu awak jih. Meunyoe rot tari, boh ci eu rimueng, ci eu mie. Hantom ijak keudeh bak mall, bak supermarket. Itu pun tari, keudeh gai, keudeh gai. Di manoe hantom. Bèe hana kieng. Di manok nyang saboh nyan duek. Hana that masalah. Ci nyoe ureueng nyang manok duek. Cuba ya ka duek. Ya, ya ka, ka. Ijak aju keunan. Nyoe ék ureueng kan? Ya kan? Deuh hana yum sapeue dah, ya kan? Meunurot sisi nyan mantong gét makhluk laén. Leubeh manusia, karena na akal, bak akal nyan iduek iman, bak akal nyan iduek ileumèe, bak akal nyan iduek hal-hal nyang baik, bermacam amal-amal kebaikan, nyan keuh inan leubeh geutanyoe manusia. Jadi, han peue tabangga tanyoe le harta, hana peue tabangga ngon tari. Hana pat tapertahankan ata nyan. Nyang beruntung adalah geutanyoe le ilmu, le amal. Lôn tertarik lôn jak keudong uroe nyoe karena berhadapan ngon ureueng pecinta ilmu. Meunyoe droeneuh 24 jeuem nyang nan teupeu lam ulèe numpeuen jak tajak, urosan lôn jak keudong. Numpeuen jak lam ulèe. Ha, buet deh, ya, deh. Ya, hai, tak jak. Dia peugah na jamaah Sirul Mubtadin, majlis taklim. Na jiôh, jiôh. Tapi toe mata tu. Pakon toe, karena cinta keu ureueng pecinta ilmu. Karena nyoe nyang paling berharga, ureueng nyang sadar. Sampai itu nyang adak le that umpeuen maté di sini. Malah ureueng nyang le pajoh umpeuen leubeh bagaih maté ngon ureueng hana umpeuen. Nyoe, ureueng nyang le-le umpeuen nyan bagaih maté. Karena hasil survei medis dunia, ipeugah ureueng nyang kayém troh leubeh bagaih maté ngon ureueng kayém deuk. Taeu ureueng nyang deuk-deuk nyan peujuek nyan. Bapo-bapo. Até tanyong sabe mantong. Buku lagi mantong, mantong. Udah payah mu mantong. Ka taeu bapo-bapo ka jameun ka. Ada ureueng mana nyang peue cit jai tumbon. Kita tanya udah ka almarhum mana ni? Kena stroke lah sakit jantung. Iya kan? Jadi, peue nyan makin ni makin sehat, ya. Sehingga payah yue puasa. Dan ureueng jeuet keu aulia-aulia tu karena ni ubeut. Kon karena sép beuet. Ita nyoe lah ulai dan peue saja. Meunyoe awak jih pike keu peue 24 jeuem hana peue-peue jih, sabab jih hana nuraka, hana syurga. Manok ipike keu peue jih, peureulée jih beutumbon keuduek tapajoh lé geutanyoe. Bui pike keu peue nyan, masalah sép bui jih. Karena jih hana nuraka, hana bahaya bui, hana seumayang, hana bahaya bui, hana jak bui. Jak cue tagok pih hana bahaya, jak hana pasal nuraka jih. Tapi meunyoe ureueng lagée bui, leupah bahaya. Kan? Sabab geutanyoe manusia beusadar, di saat ka geuciptakan keu manusia, nyan ka kekal. Hana beurakhir. Nyang beurakhir sagai lam kandongan 9 buleuen. Beurakhir lam kandongan 9 buleuen teubiet keunoe donya. Beurakhir udeb i donya, woe u akhirat. Woe phon awai akhirat nyang keu kuburan. Óh lheueh nyan bangkét di padang mahsyar ribuan thon. Siuroe idéh 1000 thon donya. Na treb? Panyang ceurita ukeue. Maka meunyoe salah taudeb lam donya nyoe, leupah bahaya. Maka Allah neupeutrôn rasul, neuutus rasul, neujak peuteupeue bak geutanyoe, neujak bi thée bak geutanyoe, supaya bék salah-salah taudeb lam donya nyoe. Nyoe keuh fungsi majlis taklim. Maka bék meunyeusal.